Zastanawiasz się, w jaki sposób usystematyzować pracę w swojej firmie? Są zadania, które potrafi wykonać tylko jeden Twój pracownik i chciałbyś zmienić tę sytuację? W tym filmie pokażę Ci rozwiązania na te problemy, jakimi są instrukcje stanowiskowe. Partnerem odcinka jest Implemo. Nazywam się Dominik Borsa i uwalniam czas w e-commerce. Na początku chciałbym Ci przybliżyć koncept instrukcji stanowiskowych. Czym one w ogóle są? Jest to dokument tekstowo-graficzny albo nagranie wideo, które pokazuje od początku do końca, jak wykonać jakąś czynność. Przykładowo, instrukcje stanowiskowe mogą rozwiązywać takie problemy jak obsłużyć zwrot, jak spakować paczkę, a nawet takie bardzo skomplikowane albo kreatywne działania, jakim mogą być zdjęcia do aukcji. Możesz przecież w takiej instrukcji zawrzeć to, w jaki sposób ustawić aparat, aby wykonać zdjęcie danego przedmiotu, danego typu przedmiotu, jakie kadry, w jakich ujęciach. To wszystko możesz zawrzeć w instrukcji stanowiskowej. A takim najprostszym przykładem instrukcji jest instrukcja, jak przyjąć dostawę towaru do magazynu. W Implemo instrukcje stanowiskowe stanowią nieodłączną część dokumentacji, jaką przekazujemy klientowi przy wdrożeniach. Wiesz już, czym jest instrukcja stanowiskowa, ale po co tak naprawdę jej używać? Jakie wynikają z tego korzyści? Instrukcja stanowiskowa ułatwia szkolenie pracowników. Dzięki niej, zamiast tłumaczyć wszystko słownie, zamiast przekazywać tę wiedzę w sposób mniej zorganizowany albo na zasadzie tego, że to pamiętam, żeby powiedzieć, to trochę nie pamiętam, a to robimy nieraz tak, masz takie kompendium wiedzy, jak wykonywać czynności w firmie. Po prostu systematyzujesz nimi pracę, co dodatkowo bardzo ułatwia delegowanie poszczególnych zadań. Nie musisz już wtedy się zastanawiać, czy właśnie powiedziałeś wszystko, czy zadbałeś o każdy szczegół. Każdy pracownik mający dostęp do instrukcji powinien wykonać daną czynność w ten sam powtarzalny sposób. Dodatkową korzyścią, która niejako wynika z dwóch poprzednich, jest to, że instrukcje nie pozostawiają przestrzeni na jakieś kreatywne działania albo na wymyślanie koła na nowo przez pracowników. Szczególnie w tych miejscach, w których nie jest to konieczne, na przykład przy pakowaniu paczek. Tam nie potrzeba zmieniać tego procesu na co dzień. Wiesz już, czym jest instrukcja i po co się ją stosuje. Teraz pokażę Ci w kilku krokach, jak dobrze przygotować taką instrukcję. Jeżeli potrzebujesz szczegółowego instruktażu, jak to zrobić, napisz o tym w komentarzu, postaram się nagrać o tym osobny odcinek. Najprostszym sposobem na spisanie instrukcji jest wykonywanie działań, które chcemy zawrzeć w tej instrukcji i po kolei wypisywanie wszystkich najdrobniejszych kroków, które robimy. Nawet najmniejsze kliknięcie, najmniejsze wzięcie czegoś z półki, to wszystko musi być spisane. Teraz przejść do udokumentowania fotograficznego, ewentualnie za pomocą zrzutów ekranu, tego co robiłeś. Im więcej materiałów, które uzupełnią instrukcję tekstową, tym bardziej pomożesz pracownikowi zrozumieć proces. Nie będzie on się musiał zastanawiać na przykład, gdzie jest dany przycisk na stronie internetowej albo gdzie leży dany karton, chociażby. Teraz możesz przejść do redakcji tego dokumentu. Przede wszystkim te punkty, które sobie wcześniej wypisałeś, musisz w jak najprostszym języku wytłumaczyć w każdy punkt po kolei i dodać do tego wcześniej przygotowane grafiki. Tak przygotowany dokument przekaż osobie, która nigdy nie wykonywała tej czynności, którą opisujesz. Powinna ona wykonać ją praktycznie bezbłędnie, bez żadnych dodatkowych tłumaczeń. Jeżeli tak jest i udało się wykonać tę instrukcję bezbłędnie, to znaczy, że jest ona dobra. Jeżeli powstały jakieś dodatkowe pytania lub wątpliwości u osoby, która wykonywała daną czynność, powinieneś poprawić instrukcję, chociażby właśnie o te rzeczy, o które pytała ta osoba. Jeżeli Twoja instrukcja przeszła testy pomyślnie, możesz przejść do utworzenia wideo, na przykład poprzez przechwytywanie ekranu czy nagranie danej czynności, nawet telefonem. To może być proste wideo, ale ono jeszcze bardziej ułatwi wykonanie zadania osobie, która będzie miała to zrobić. Jeżeli w jakikolwiek sposób zainspirowałem Cię moim materiałem, zachęcam Cię do pozostawienia subskrypcji. W dzisiejszym materiale to wszystko. Cześć!